Аһаҕас халлаан анныгар быһа эпииргэ үлэбитин саҕалыыбыт. Бүгүн мин Софья Наумова үлэлиибин. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Кыл сиэл оҥоһук саха норуотун олоҕор олус дириҥ суолталаах. Бу биһиги культурабыт, итэҕэлбит сорҕото буолар. Бүгүн Изабелла Фоминаны кытары кылынан-сиэлинэн үлэ туһунан кэпсэтиэхпит. Изабелла бу манан дьарыктаммыта уонтан оруобуна 10 сыл буолла. Үтүө күнүнэн, Изабелла. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу кылынан-сиэлинэн үлэлиир маастардар билигин элбэхтэр. Онуоха эн буочарыҥ сүрүн уратыта туохха сытарый? Ото маастардар үксүбүт барыта биир традиционный уруккутугу көлүөнэттэн көлүөнэ кэлбит, өгөбүгэлэрбит туохтарын сүтэрбэккэбит оннук тутан сылдьабыллахпыт дии. Ол гынан баран холобура бэйэбит аныгы көрүүбүтүнэн тугу эрэ эбээн холобура аныгытытан холобур сумка быатын диэн курдук оҥорон биэрэбит. Ата өлүүтэ үксэ барыта таҥалай ойууттан иһиттэриллэн тахсан кэлэр холобур киэргэллэрин. Изабелла эмманан дьарыктаммытыҥ эпип курдук 10 сыл буолла дии оруобуна. Оруобуна 39 күнүгэр 10 сыла буолар. Аан бастаан дьэ хайдах хаҕаламмытай? Отон аан бастаан мин миигин манна иһирдээбит киһинэн Алгыс Уйбаан буолар. Бу айылҕаттан бэриллибит күүскүн, дьөһөгөй кутуругуттан оҥоһук тоҥороҥҥун дьоҥҥо биэр ол күүскүн диэбитигэр мин ото бастаан ылыммакка буолан бараммын дойдубуттан дьонум оло дьааһыкка эбэм уураһыппыт убаһатын кутуругун эҥин булан ыыппыттарын оҥороммун массыына харысхала бастаан оҥорбутум аны дьиэ харысхалаан ааҥҥа ыйанар кыракый биэс харахтаах курдуктары обычно баттах өрүүтүнэн үс гына утаҕынан Онтон сиэттэрэн дьэ били хаҕалынан барбыта. Изабелла онтон күн бүгүн дьээн хас көрүҥ оҥоһугу баайан, өрөөн, хатайдаан таһаараҕыный? Уопсай төрдүн үс көрүҥҥэ мастер-класстаахпын онлайн хэп. Хас биирдии көрүҥүн барыта мастер-класс гынан хатаан иһэбин билэ хаалан иһэрин гына. Уонна отон бу хаҥас ситэн тахсыбыт фетртан биэс харахтаах сумка төрдүн төрдүс көрүҥүм буолар. Көрдөрүөх хара маны. Бу буоллаҕына үчүгэй диэн били Харчыгытын, түлүпүөҥҥүтүн, карточкаҕытын уктааччыргыт ыйааһына чэпчэки фетр буолар. Уонна отону аныгытылыы тэтиминэн уонна бу традиционный туохпутун таҥалай өйүүнү киллэрэн биэрдим. Уонна баара суох олох биллибэт. Обычно киһи ыһыахтарга быһыртаҕына ыйааһын баттыыр дии. Онтукам олох ыйааһына суох. Изабелла, бу араас олбоҕу, ситиини оҥорорун таһынан эссиэн атахтаҥаһын эмиэ оҥороҕун дии? Аха, атахтаҥаһын уопсай үтүө араас көрүҥ оҥоробун. Босоножкаттан аҕалаан үс араас таапочкалар валяйдаммыт таапочка күрүчүөгүнэн өрүллүбүт уонна өрүү 12 утахтан бу курдук холобур өрүллүбүт туохтан. Билигин хомуйуоҕа иһин манна суох, ол гынан баран Изабелланы биһиги үс сыллааҕыта эмиэ биэриибитигэр устан турардаахпыт, онно дьэ кини баайбыт уонна ол өрбүт атахтарын таҥастарын көрдөрбүппүт. Онуоха бу быһыытын таһаатын хайдаҕалаҕыный анал колодкалардааххын дуу биитэр хайдах дуу? Отон пенопластан холобура балбаан пенопластан били балбаан коҥор эритин буоллаа дии. Ону пенопластан маннык колодка оҥорбутум. Онтон хороҕор буллана кроссовканы били бэйэм кетер атаҕым таҥаһын халпаанан дэббэриэммин киэп оҥостох. Оннук эмиэ можно холобура. Эбиһээт анал туох баар буолтаах диэн буолбата. Уонна бу кыл сиэл оҥоһук киһини эмтиир, харыстыыр суолталаахчы. Ол иһин дьэ бу онон бу айылҕа материалынан өрүллүбүт атах таҥаһын кэтэһэртахха ымнаҕаһа да буолуо, сылааһа даҕаны буолуо. Уопсайынан бу дабылыанньалааһын дьоннорго наһаа үчүгэй. Хас биирдии киһим биир атаҕа, илиитэ барыта точкалар буоллаа дии. Ону баттаан холобура кини били хыппымнаҕас буолбата иһин биир аалар холобура бу төбөҕө кэтиллэр дьиэ таһыгар кэлиллэр таблетка диэн. Бу була маны массаастыыр. Онно дабылыанньалааһын дьоно наһаа баранабыт диэн хакаастыыллар манныктары. Онтон эдэр өттүлэр били аалаар иҥ диэн өбүлээҕи буолта ити тымырдаайы ободуо кыланнар кэтэллэр. Манныгы дии. Холобур бу тымырдаайыны киһибиэтэ аһатаан бу сууйбат, бэлэмнээбэт буоллаҕына анал набордары эми Изабелла оҥорон таһаардыҥ дии. Аха, уопсайынан аптаах холбукка диэн киллэрбитим икки тыһыынча уһэтте дугана аҕыстаһылаахтарга обула хыал хоруга диэн буоллаана дьарыктаныан баҕараллар хэп угуна материал хуоҕаны биир тугу эрэ ураары гыннахтын үрүҥ хара кутурук атыылаһытыранаат булан хаалар ди онтон миэнэ бу таха биттеман быраҕан кэбистэхтэринэ ол кутуруктара туохтара хаалан хаалар буллаа ди ол иһин онон иһиттеримин бу курдук холобура аптаах холбукалар оҥорор буолбутун се холобура бу түбүтейке киэнэ өрүллүбүт кырыллыбыт бэлэм кыла бу манна угуллаһачы холобура хара кини ылан просто били готовый лентени тигэр курдук тигэнэрик биэрэр на мастер классын барытын биэрэбин онтон бу буоллаҕына илин кэбиһэр бу минке ровно маннык илин кэбиһэр тахсан кэлэр. Ону туох бар иннититтэн хагалаан барта киирэ сылдьар. Замшатыгар, кожатыгар маҕаһыыҥҥа иҥин баран инниҥин ылар наадата суох. Барыта баар сөп. Бу буоллаҕына сапсыыка эмиэ угуттан саҕалаан туох баар материала барыта киирэ сылдьар. Ону мастер-класс ыытабын кинилэргэ бэйэлэригэр. Онон көрөн ол оҥорон таһааран олох сатаабат иҥин дьоннор бараһатыыр буолаллар. Уонна били бастакытын боруобалахтарын баҕарар бытымырдаайы маннык 12 утахтан диэн холобура. Эми килиэйэ, кожата, замшата барыта барыта киирээччи. Изабелла онтон холобур бу маннык илин кэбиһэри өрөргө, баайарга биһиэхэ туох-туох нааданый арыйан көрдөрүөххэ Тирии наада буолуо хайаан даҕаны Аан бастан аан бастан хайыбыт ото бу кутурук популлади кылбыт сиэлбит Ол кэнниттэн дьэ фетр наада биһиги өлбүт туохпутун хайыырбытыгар. Үчүгэй баай анал коробкаҕа тиийэр. Бу курдук холобур угулла дьэ бу хетте утаҕа баар дии. Бу хаама основной утаҕа бу барыта бугулла дьаллар хетте устука. Ону бу маннык утахтары ыланнар кинилэр бу булавкаҕа уган баран өрөн киирэн бараллар. Хуйбаттаар бу барыта мин хуйбут тугум буллаа дии. Бу холобура күнэ, бу үөһэ өттө киэнэ үс туга быһыджыр маннык туохтара Бу буоллаҕын тугу моонньун быата туспа эмиэриллэр барыта үкс аҕыс утахтан. Бу маҥан хара оҕуруота, таммахтара, бу иннэтэ зажима булавката, мананицаба, борустой саба, килиэйэ уонна бу кожа, замша уонна фетр. Бу фетрга була киэбин эми маннык ручканы уруһуйдаан угабын. Били хатаабат киһиэхэ һэ. Уонна бүтэһиккэ бу маннык сиэлэ угуллар һэ. Бу сиэлэ буоллаҕына кирдээх буолар һэ. Уйбаппын тоҕо диэтэр бу барыта уһуйуллубут тугу оҥорон баран ээ чэпчэки эбит диэн кэбиһэтэрин буллаа дии. Ону кыл сиэл ыһыллар тоҕуллар ону боруобалаатынар диэммин бу сиэли утаҕын специально маннык угабын. Ону маннык кисточкатын бэйэлэр оҥорон таһаараллар. Көрдөхпүтүнэ көрдөххө даҕаны маннык уустук үлэ дии. Аһа уонна буоллаҕына бу элбэх даҕаны материал барар эбит. Аһа эбэһээт дьэ бу фетрдаах, килиэйдээх, саптаах буолуохха наада диэн. Барыта бар уонна була бу илин кэбиһэр кылтан сиэлтэн туох үчүгэйдээ диэтэхэ ыйааһына чэпчэки. Баар уоҕа Баар уоҕа биллибэт ону ыһыахха үрүҥ туна ыһыахха дьаһасыттын киэһээҥҥэ ыһыддьабыт ону ыга баттаан кэбиспэт хүннүбүтүнүй. Бу манны маай киргили аҕам хааста дьоннор кэҥинэ аһачүй. Ол баар уоҕа оло биллибэт. Билигин дьэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр мастер-класс ыытыахпыт. Өскөтүн эһиги маннык илин кэбиһэри бу ыһыаҕы көрсө баайыаххытын, өрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, хайаан даҕаны маннык уһун сиэллээх буолуохтааххыт. Ону Кыл, хас кыл буолар. кыл буолар. Сиэл булан сымнаҕас буола ол кисточкатыгар туттабыт. Обычно кылынан ол эбэтэр улахан сылгы кутуруга буолар. Маннык уһун буолар дии. Атын маннык кылгас буолар обычно мен бу бэйэм уһун аҕаллым сөп. Киһи киинигэр дылы буолар ортоку холобур. Онтон барар ити утахтар. Дьэрэ бу хас утахтар манна киирдилэрий Изабелла? Бу манна аҕыс утах бар. Хас биирдии утаххытын уопсайынан бу тугу оҥорорго аан бастаан киһи кутуругун һууйар. Ол кэнниттэн куурдан баран утах оҥороҕут. Дьэ бу хас биирдии туоххун аҕыс утаххын уонтан 15 дылы көрөн ылабыт утаҕы. Аны кутурук араас буолар хэп. Эдэр кырдьаҕас диэн. Эдэр буоллаҕына алоо сипсинньигэс буола хорук кутурук маннык кыла. Очоҕуна 14 ылыахпын сөп, 15 ылыахпын модьу буоллаҕына 10 устуканы ылабын, 11 устуканы ини бэйэм көрөммүн эбэн биэрэбин. Ол иһин үөрэнээччилэрбин аатыбын уонтан 15 устукаҕа дылы ылын диэн. Ол ылбыт утахтарбытын дьэ бу булавкаҕа анньабыт. Холобура илин кэбиһэри таҥалай ойуубут традиционно ойууну таһаарарбытыгар биһиэхэ бастаан хара, маҥан, хара, маҥан, ол эбэтэр икки ортокуларбыт төрдүс, бэһис утахтарбыт маҥан буолаллар. Икки кытыылар баха. Ону кы ым кы диэн ити хара маҥан диэн холобур оҥоробут. Били булан өрүөхпүт. Аха, манныктык. Аан бастаан хаҕалыырга иһин биир туох буолар. Били баттах курдук кини ыһыллыһа дьомо өрө гоһоччу тоһуо, ол иһин хаҥ хаҕалыыр дьоннор хаахардаах ууну дуу, ити баттаха биһэргиэллэр ду туттуоххутун сөп. Хас биирдиитин барытын маннык гынан бараҥыт сөп. Онтон бүтэһик кылаҥыт инчэ айтыраат кэннэн дуу хотон кэбиһиэхт. Холобура бу көрөр бу курдук ыраах-ыраах тутуом ди көстөрүн гына. Бу түөт аҥы хайытабыт биир өртүбүтүгэр түөт кыл бар, хара маҥан хара маҥан, бу өттүбүтүгэр эмиэ оннужу кэлэр. Уонна икки ортокуларбыт маҥан буолаллар ди. Бу өттүттэн ыламмын икки утаҕы үрдүнэн барабын. Маҥан уонна хара утаҕы үрдүнэн бардым. Ол кэнниттэн кэлэр утахпын кэннинэн бу. Дьэ, бу өттүбэр үс утах баар буолла, бу өттүбэр биэс утах баар. Билигин бу өттүттэн эмиэ инник кэрэбин. Бу көрөҕүн бастаан хайыырга маннык ыһылла сылдьар. Ол иһин дьон бутуллар, онон инник гыммаккына, били хаахырдаах уун иҥин туттуохха. Баттахлааҕын туттуохха сөп да? Баттахлааҕын, лаак буолбакка били геллер бааллар дии, оннуктар ордуктар. Олох кыратык биһэҕин били тутулларын эрэбин. Дьэ, бу өттүттэн кэлэн бараммын иккиэннэрин кириэстик ыытан биһэбин бу. Очоҕуна баарыҥҥы курдук эмиэ маҥан, икки өттүбүтүгэр түөттүү баар буол. Билигин аны маҥаны барабыт. Бу төрдүттэн ыла үчүгэй баайдык кэлэр. Бутуллубакка һэ. Хараны маҥаны үрдүнэн барабыт. Бу биир хаалбыты аннынан ыытабыт уонна биир өттүттэн эмиэ инник кэлэбит. Очоҕуна биһиэхэ таҥалай ойуу бу урукку ойуубут тахсан кэлэр. Илин кэбиһэргэ була аҕыс утахтан өрөбүт уонна 12 утахтан үөһэҥ өттүгэр 12 утах буолар. Дьэ, бу курдук баран иһэбит. Маны холобур баттах хатаан өрөр киһи түргэнник үөрэнэр буоллаҕа дии. Түргэнник үөрэнэр. Вовсе иис кыһыстаҕас киһи бары үөрэнэр. Аны була дьон тоҕо манна кыл иһиэлинэн дьарыктанан баран умсугуйан бара тураллар иди. Киһи наһаа уоскуйар уонна налыйар. Ону дьоннор билэллэр уонна үлэлээн кэлэн баран бу үлэ курдук ылымматтар мантыкалар. Сынньалаҥ курдук. Оннук үчүгэй. Дьөһөгөй буоллаҕына кыһыннары сайыннары таһырдьа сылдьар, күн эньиэргиэтин элбэх иҥэринэр буолан бу сүдү күүстээх ол иһин сиэргэ-туомҥа, алгыска барытыгар тутталлар дии сиэли. Оннук же бу биһиги оҥоһук оҥороммут эмиэ туттабыт. Көрдүбүт бу таҥала өйүбүт тахсан кэллэ. В буква. Наһаа үчүгдүк тахсан иһэр аһаан тирэй өрүн көрдөрүөх хара. Би бу көрөөччүлэр битурияллар бу бэлэм набордар хантан атылыһык көһөбүй диэн ыйыталлар. Бэйэбиттэн бэйэбэр хуруйдахатына онно атылыыбын. Пока офиспын хабан турабын оҕо олорор буолан. Ата офиста эрдэппин офиспыттан кэлэн ылаллар. Итинни набордар холобур ити түбүтиэккэ буоллуун да өрөмүн бэлэмнииб олин заказ ылабын. Наличие диэн хуох. Ити түбүтиэккэҕэ 5 метр өрүллүбүт лента ба. Ини Мариян көрдөрүөхпүт ту. Хайдах буолар. Балбааҥката ин барыта киирэ сылдьар. Изабелла, бу маастардар баайыы, өрүү уонна хатайдаах ньыматын тутталлар дии. Эн ордук ханнык ньыманы сөбүлээн туттаҕыный уонна дьэ оҥоһуктары айан тутан таһаараҕыный? Оту мен боруобалыыр туох баарын барытын боруобалаан көрдүм, баляйдаан наҕалаан барытын. Ситии оҥорон, араас харысхаллар оҥорон, но основной тугу миэнэ өрүү. Бастаан хэлээпэлэр, били таблеткалар иҥин оҥорордум, козыректары да аныгылыы туохтааммын. Онтон киһиһин бир наар биир оҥордоҕун һылайар. Наар биир оҥоро. Ол иһин кэлин маннык киэргэллэргэ көстүөмүн. Хин бир хылын ахсын бэйэн олоро таһыдьах. Ханнык эрэ холом кэмҥэ холом сумкалар оҥоруом да. Ити таблетка эмиэ холом төбөҕө кэтиллэ былырын олох тренд буолбута диэккин. Бо. Ото бу киттийдэҕин иһэн хайдах уйабытый бу таблетканы? Бу таблеткалар холобур күрүчүгүн өрүлү покин таҥас курдук. Талбытылан сууйах туох да буолбат. Онтон кыл сиэл буллаҕын отун хэлээпэн ол үчүгэй иддьэһдьэр буллаҕын тирээппин просто отуоххун сөп. Иһин биир ылаҥын көтүрэн кэбиспэт буллаҕын хатаабат киһи. Хата көтүрэр буллаҕына полностью көтүрэн утахтарын барытын наардыаххын наада. Изабелла уонна мин көрдөхпүнэ эн дьэ бу хаҥаттан хаҥаны киллэрэн ай энергин хөблүүгүн дии. Бу массажнай Ити мочалка этунар. Этунар мочалка. Ото маннык массажтыыр да мочалка оҥостуохха Оҥостуоххутуна холобура бу баар дии. Маннык илиигэ ылан кэтэн кэбиһэллэр. Уонна би тобуктары эҥин чочун тобуктарын имэринэллэр. Илиилэрин. Манна төһө элбэх дьэ материал барда? Ото бу манна убаһа кутуруга сиэл уонна ити кылтан ордубутук тоҕо кыл угабыный диэ били кыратык аал масаастаатын диэм өчөө били кыратык кытаанахтаах буолар. Ото манна төһө барар дин киһин бираах бастаан бартын тыытаҕын ол кэнниттэн сап хатаҕын онтон күрүчүгүн өлөрөҕүн. Онтон бу оһуор дьарҕааны оҥоһукка киллэрэргэр, таһаараргар бу өҥүн-дьүһүнүн хайдах нардыыгыный? Отон миэн үксэ маҥан да хара буолар. Ата кытархай ити биирдэммит туттабын итини тымырдаайыларга. Ата үс өҥ, түөрт өҥ гына киллэрбэппин. Бу холобура бэйэтин айылҕатын өҥүнэн маннык тахсан кэллэҕэ дии. Манна наардааһын иҥин диэн суох. Манна холобура ортотугар маҥаны баляйдаан баран, кытыытыгар хараҥалар уурбуппар маннык ырдаан Уонна ити эми интэриэһинэй баҕайы өҥнөөх мачаакка ыытар Бу бар тубаһа кутуруга итинник өҥнөөх буолар билкини буккаас куудара буолаллар дии. Бу мачалканна булаана киһи били скраптаннаан этин арыллыбы курдук буолар ди. Просто аалар бастаан ола кып-кыһыл буолаҕа, но кэлин үөрэнэҕин. Но наһаа үчүйдүк буолар, этин тыынар буола били арыллар диэби курдук. Онто хатайдыыргар бу хайдах кыра гына быһаттыыгын дуу биитэр улаханы тутатын ылан Убаһа кутуруга бэйэтэ кылгас буолар дии. Маннык уһун буолбат буоллаа дии. Онон бэйэтинэн инник тыытан бараҥҥын оҥоро. Наһаа кылгас буолла эмиэ били хайыһыйдьа тамылыһыйдьаны. Оле уһун хостары кытта кылгастары барытын бутуйах. Дьэ бу курдук өрөбүт. Көрдөрүөхтэрэ. Өрүү холобура бу. тымырдаайы да оҥоруута барыта мастер-класс баар һэп. Быйыл аны Дьөһөгөй сыла буолбута дии. Дьөһөгөй сыла биллэрибитинэн мин сыл устата бу хахам дьонугар анааммын элбэх киһи дьарыктаах буоллун диэммин чэпчэтии биллэрбитим. Сыл устата 5 мөһөөх 96 биир көрүҥ. Онно киирэн холобур хэлээп оҥоро үөрэннэхтэринэ 5 мөһөөх 96 төлүүллэр. Уонна мастер-класс. Ол мастер-класстар бэйэлэрэ үйэ тухары хаалан хаалар. Били көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биһирэхтэрин оҕолоругар, онто иһиэннэригэр диэн курдук. Ону Изабелла эйигин дьэ бу социальный ситимтэн буланылыахтарын сөп буоллаа дьэ. Аха Изабелла Фомина диэн суруйаҕыт, оччоҕуна дьэ бу Изабеллаҕа эһиги эрийэн тахсыаххытын сөп. Ону бу мастер-класска хайаан даҕаны материаллаах буолуохтарын наада дуу эбэтэр хайдаа Ото онлайн мастер-класска бэйэлэрэ материаллаах буолуохтаахтар эбэтэр бу манна холбуйа ылыахтарын сөп. Холбуйа ыллахтарына мастер-класс босхо бэриллэр холобура. Онтон живой мастер-класс ол офистаах эрдэхпинэ оҥорор этим буллаа дии. Онно материалбын иин барытын бэйэм биэрэр этим холобура. Маны күн аайы илигин араарбакка үлэлээтэххин эрэ хайыырыҥ буолуо дии оҥоһуктарыҥ табыллан иһэллэрэ буолуо дуу эбэтэр умна-умна эмиэ үлэ хайыахха сөптө Кылга сиэлгэ отон тулуур наада бииринэн уонна баҕа санаа наада. Баҕа санаалаах киһи кыайбата диэн суох. Онон эн дьаныһан туран оҥоруоххун биллэн турар элбэх бириэмэни ылар эн олох олоруоххун наада, оҥоруоххун наада. Онтон көтө дайаһыртаххына тугун да оҥоһуллубат буоллаа дии. Онтон хаамай дьэ интэриэһинэй өҥнөөх хайдах өҥнөөх эйиэхэ материал тиксибитэй? От ити кугас. Быһыта. Олоо мээнэ көстүбэт. Онтон итинник сиэттэрэн ону-маны оҥорбутум. Отон оҥоһуктар утар атыылаан иһэбин. Ол иһин оҥоһук холобура бэйэбэр хаалларбаппын. Бу төбөҕө кэтиллэр бастыҥаҕа майгынныыр Бастыҥаҕа майгынныыр бу эйгэлээх дьоннор ити көрдөһөннөр оҥоттороллор иннин маҥаны сиэр-туом оҥороллоругар били маҥан һырдык кылтан оҥоруом дуу диэн маннык төбөҕө кэтэн кэбиһэллэр харысхал гына. Уопсайынан тымырдаайы бу маннык кэлэн ааһар дии чэчэгэйгинэн. Онно буоллаан ити хаан эргиирин хайаан да буланньалар ити оонньуур дии. Ол иһин инник кэлэн кэлэн биһэллэр маннык сүүстэри харысхал да курдук холобур араас билигин бу билиҥҥи үйэҕэ туох бөҕөтө буолар дии сиэр туом оҥоруута араас алгыстар уонна араас дьон кэлэр буоллаҕа дии. Онно бэйэҕитин холобур харыстанаҥыт итинник тымырдаайыны кэтэн кэбиһэллэр. Манна баайыы Өрүү ханнык көрүҥнэрин туһаммыккыный, Изабелла? Бу манна холо 16 утахтан өрүү бу биэһэ өттө кэтитэ, бу манна ортото 12 утах, бу эмиэ 16 утах. Хаамы кэтитэ 18 утахтан өрбүт. Төһөннөн элбэх утахтаҕына оччоннон оҥоһук көстүүтэ кэрэ, нарын буолар быһылаах дии. Отоннук буолара буолан, хаамы эми хороҕор аҕыс утаҕын эми үчүгэй баайдык көстөр. Уонна үксүн оҥоһук оҥорор буоллаха уһун кылтан оҥорор ордук. Оннук үйэлээх били таҥаска аалылла сылдьыбат. Ото материалгын хантан ылаҕыный? Отон урут атыласпыт дьоннорум оннук хылын ахсын били билсэн ылаҕын доо диэн били сезон буоллаҕына. Оннук ыла буолан хороҕор биллэриттэн булуохпун сөп. Бэйэлэр үксэ били постоянно ылар буоламмын ылар дьоннордоохпун. Оттон хуйаргар туох дьэ ураты ньыманы туһанаҕыный? Оо, ураты ньыма диэн буолбатах. Шампунь туттуоххутун сөп, эбэтэр хозяйственный мыло, там еще хозяйственный мыло, онто били сытын тупсараары бүтэһиктики кондиционер, баттах кондиционерин дуу шампунь кутан сыттаан биэриэххэ сөп. Элбэх да хуйарын буолуо дии? Элбэх да хуйаҕын, олус кирдээх буолар. Хас да ууга хайҕааҥҥын. Ону сорох маастардар этэллэр дии бу биһиги аһайын өттүтүгэр һууйабыт уонна кыһын өттүтүгэр дьэ маннык өрөбүт, баайабыт дииллэр. Аха, оннук эмиэ гына буллаҕа дии. Отон обычно биһиги күһүн кутурук бөҕөтө ылабыт. Хаамы били идэһэ кэмигэр да. Күһүн, күһүөрү кыһын диэххэ да, чэйти ноябрь, декабрь оһуоба сезона буолан атыылаһаҕын уонна онно туталаҥын бэлэмнээн кэбиһэххин сөп буллаа дии. Бэйэм буллахын. Ата мин мунньан мунньан бараммын саас халлаан ылыыта дьэ балкоҥҥа тахсаммын наардааммын уурталыыбын уонна утуһубу хуйабын. Көрөөччүлэрбитигэр ханатабыт, биһиги быһа эпииргэ үлэлии олоробут, онон Изабеллаҕа ыйытыылаах буоллаххытына уонна маннык кылынан-сиэлинэн үлэлиэххитин ыраһана оҥостор буоллаххытына суруйуҥ уонна биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ. Изабелла, ити панно эмиэ олус интэриэһинэй өрүүлээх баайыылаах дии көрдөрүөххэ Баттах гына өрүү, үс утахта. Ортотугар валяние бу уонна була көннөрү үс гына баттах гына. Хас биирдии кыыс оҕолоох киһи бары баттаҕа өлөн кэллэхпит дии. Оннук борустуй өрүү уонна итинник бу сиэллэри ыламмыт бэлэмниибит уонна онтукаларбытын бу хаалларан испиппит бу күн өлбөх буолан тахсар үчүгэй баайыт. Оччотугар маны икки өттүнэн туттуохха сөп буоллаҕа дии? Биир өттүнэн Биир өттүнэн бу өттүнэн дии? Биир өттүнэн. Онтон дьэ бу күөх ойууну хайдах таһаарбыккыный? Ити сити оҥорон бараҥҥын оһуор үрдүгэр били химби бэчээттэтэр буллаҕын дии, ол үрдү ууран баран кумааҕыларгын тууран ылаҕын. Хим бир араас албастары туттаммыт оҥорор буллахпыт дии. Онтун барыта мастер-класска көстөр, отаа да я. Олоо хатаабатта дьоннор киирэннэ дьарыктаналлар. Хорох үөрэнээччилэрим холор мастер-класс ыыппытым ровно аҕыс сыла буолар. Бу от ыйын хүрбэ тоҕус күнү, от ыйын тоҕус күнүгэр. Оны мастерга кытта тиийэ үүммүт дьоннордоохпун холобура. Деп, дьэ бу курдук олус үчүгэй киэргэл өрүллэн таҕыста. Изабелла эсэ халгыгын диману. Дьэ аҕыс утахтан бу курдук таҥалай ой оҥорор. Таҥалай ойуу таһаарыаххытын сөп. Илин кэбиһэрбитигэр уонна араас маай киэргэлэ буоллун бу сумка быата барыта итинник өрүүттэн оҥорор. Бу була любой сумкаҕа маннык туохтаахти, быа иилэрдээхти, онно иилэн кэбиһиэхт били кошелегуктар, ду түлүпүөнуктар кыппыр сумочка, ошо үрүҥ туна ыһыахха маннык сахалыы таҥала ойуулаах быалаах буолан хаалар. Элээпэҕитигэр туоххутуй били бэйдик аксессуар киэргэл буолан хаалар буллаа ди. Онтон иһиттэрин мин оҥорбутум. Дьонно аһа сөбүлээн олобуруса заказтаатылар. Төлпүн даҕаны манна сумкатын Түлүппүн доҕон оҥостон баран илиэххэ сөп буоллаҕа дии. Бу маай киэргэлэ миэтэ холу илинки биһири кыайан ылбакки маннык ылыан сөп. Маннык аптаах холбука эмиэ баар тука манна кэлбэтэ. Онтон дьэ бу маннык китен көрдөрөр Изабелла аха киһи кеттэҕинэ ол нарын көстөрө буолуо дии. Бу була дьиэ таһыгар кетиллэр туох таблетка диэн сөп. Холоба теплицаҕа хайын киһи дьараас ити туохха дьаллар ди. Онно холобур ити хаан эргийдэрин тэҥнииллэригэр диэн. Маннык ылан кэтэн кэбиһэллэр. Араас хара дөҥүн хакаастахтарын сөп. Манна бэйэтиттэн маннык кибэккиилээтэххэ даҕаны Кибэккилиэххэ сөп. дьоро киэһэлэргэ ыһыахха даҕаны кэтиэххэ Кэтиэхтэрин сөп. Дьэрэ, билигин буллаҕына аптаах холбуканы көрдөрөбүт эмиэ. Холобур Аптаах бу холбука бу була түбүтейке. Түбүтейке. Эр киһи түбүтейкетэ. Түбүтейкени өрөрбүтүгэр дьэбиһиэхэ туох-туох наада буолар эбитий? Дьэрэ арыйан көрдөрүөхпүт. Маннык эмиэ анал упаковкаҕа тиийэр. Аан бастаан биһи оҥорорбут үөдэ бу балбааҥка наада. Ону бу балбааҥкатын итиллэ холобур баһакаастааччы миэхэ бион тоҕустааччы эбитэ. Олин бион тоҕустаабыттымчы. Уонна дьэ самый главный бу бу өрүллүбүт лента манна бу 5 метр бар. Кыра курдук эрээри бу манна хиннигэстэн өрөн таһаарабын. Бу хиннигэстэн дикини манна ууран маннык тигэн таһаар. Манна төһө элбэх материал барбытай? Ото онну маннык тинаах папылаам ди. Утара били утохоҥор ылан өрөн иһэр буллаам ди. Бу эмиэ аҕыс утахтан да? Бу 12 утахтан. Аан бастакыта бу олох аҕай утахтан эбэн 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 12 утахха таһаарам. Тоҕо диэтэ төһөннөн кетиткини манна эргиэрэ куһаҕан. Олин төһөннөн хиннигес хоччунан аккуратный буолар. Эмиэ бу манна токур иннете, булавката, зажима, кожата. Бу хин биир өрүллүбүт туохха бу төһө да кырыйбыт үмүтүнэн хин биир кине быган кэлэр кыл буоллаҕа ди. Ол иһин ону кырыйарыгар бу маннык туох кырыйар туохтаах, манна ницаба, килиэйэ. Уонна самый главное диэн хас биирдии туохпар били итинник туохтаахпын тугу эрэ оҥорон боробулаан көрүөхтээхтэр диэн. Ол иһин бу манна тымырдаайытын эмиэ бэйэлэрэ оҥороллор. Ол иһин бу курдук утахтар угуллаһадьаллар. Очоҕуна бу киһи бэлэм лиэнтэлэри оҥорбот, тымырдаайытын оҥорон өрүүн эмиэ боруобалаан көрөр. Термин эргитэн көрдөрүөх кэрэм, ахан холобур баллаҕына бу курдук бэлэм лиэнтэни маны эргитэн иһэбитчи. Эргитэн иһэбит. Монолит сабынан тигэн иһэбит. Монолит сабынан, бу монолит саба баар, уонна бу маннык тугунан туттартаан иһэр. Холобура бу саамай синньигэһэ бу иһэр. Кэтири. Үчүгэй баайдык хайаабыккын дии, бэлэмнээбиккин, сууйбуккун, тараабыккын. Уонна хаамай кыл уһунун тутаатыбын. Аккуратный буол, оччоҕуна үлэ аккуратный буол. Бу оройбутуттан аҕалыыбыт да? Оройбутуттан бу саамай синньигэһиттэн тутабыт. Уонна баста илиибитигэр тута олороммут тигэр буллахпыт бу курдук. Уонна бу курдук тигэн таһаарабыт. Уонна манна үрдүтүгэр ууран бараммыт. Манан туттаран иһэбит. Оччоҕуна кини бэйэтэ киэп буолан тахсар. Бастаан туттаран бараммыт тигэр буоллахпыт дии. Баста илибити тигэбит ити төгүрүк кыра тулаата түһэн дылы. Онтон манна туттарыллар буолбутун кэннэ дьэ бу иннэлэр анньатлаан баран спокойно эргийип. Онтон бу кири биһиэхэ туох наданый? Ото бу тымырдаайбытын оҥорон бараммыт кожабытын туттарарбытыгар. Уонна бүтэһигэр бу 5 метр буолар буланы кимиэн манна кэлэн бүтүөҕэ, кимиэн манна онон килийдаан баран дьэ кырыйаллар. Уонна бу тириилэри эмиэ наада буолаллар эбит. Иннэтэ эйин барыта. Бу холбуйан ылбыт киһи тугу даҕаны маҕаһыынтан көрдөһүүлбэт. Зато дьарыктанан көрөр уонна ким эрэ олоҕулларын ой бу миэнэ эбит диэтэҕинэ дьэ бэйэтэ материаллан кутурукулан дьарыктанар Оттон бу кыл сиэл оҥоһук төһө сыаналаах буоларый? Кыл сиэл оҥоһук араас холобура бу маай киэргэлли үс тыһыынчаттан тымырдаайлы биэс мээхтэн аҕалаан аҕыс утахтар ити курдук баран Төһөнөн улахан оттон билигин хэлээппэлэри оҥорбаппын эрдэ хэлээппэлэри оҥорор этим. Билигин хэлээппэлэргэ маннык аптаах холбук оҥорор. Ону дьонно бэйэлэр ыланна бэйэлэригэр хэлээппэ оҥостоллор. Үөрэнэллэр уонна дьэ бу бэйэлэригэр эмиэ хэлээппэ тиктэн таһаарар буоллахтара дии. Изабелла онтон дьэ биһиги бу ыччаты бу көрүҥэ хайдах үөрэтиэхтээхпитий? Кылгас соҕустук. Эрдэ үксэ аҕам хаастаах дьоннор үөрэнэллэр этэ һэп ити биэсиэн сыллааҕыта онтон бу кэнники эдэр дьонно элбээтилэр интэриэстээх буоллулар үөрэнэ үөрэнэллэр маннык дьарыктанар биирдэ эмэ көрүстэхпинэ эдэр иҥин оҕолор буолан наһаа үөрэбин эдэр дьон маннык дьарыктаннаҕына биһиги бу өбүгүтүттэн кэлбит топпо көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэлбит омуктар бу сүппэккэ халҕытарҕанан иһиэхтэрэ диэммин олус астынабын Изабелла эйиэхэ дьэ бу өбүгэ төрүт дьарыгын салгыы уонна тарҕа таһыдьаргар махтанабыт. Өссө даҕаны үлэҥ көрүҥэ элбии турдун. Уонна бүгүн быыс булан биһиги биэриибитигэр кыттыбыккар эмиэ махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр манан саха сатаабата суох биэрии быһа эпииргэ үлэтин түмүктүүр. Мин Софья Номова уонна Байдан Филиппов үлэлээтибит. Көрсүөххэ диэри. Пока.